Un día de verano. ¡Oh, Bumbur! Pienso que si no puedo bañarme contigo, no soy feliz. Pobre de nuestro hijo, no puede bañarse. Lleva mucha razón. El niño mira a un hombre repartiendo propaganda y con un bañador muy pequeño en su otra mano. ¡Bañadores! ¡Bañadores! ¡Bañadores a 5 euros! Hola niño, ¿tú tienes perro? ¿Sí o no? Sí, sí tengo. Oye, ¿ese bañador no es muy pequeño? Sí, es para perros. Hola, buenos días. ¿Usted es? Hola, yo soy Alejandro Sánchez Vergara. ¿Ese bañador no es muy pequeño? Sí, es para perros. Papá, mamá, ¿me lo compráis? Claro que sí, te lo vamos a comprar, hijo. Tome. ¡Yupi! ¡Yuhu! ¡Yuhu! Por fin puedo bañarme con Bumbur. Por fin nuestro hijo es. Con bañadores para perro se lo pasará genial. Un rayo de sol, oh, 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 mezcla con tu amor, oh, oh, oh. Un rayo de sol, oh, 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 a mi corazón, oh, oh, oh. Llegó y me dio tu querer, que tanto busqué y al fin tendré. ¿Y qué?